Hello NC viewers khan, aji la khobor khushi paishe koile like marna napahoribi, important feel kurishe share bi kuribi. Ukraine la Mariupol koa la jaga te Russia khan para blockade lagai dia piche, itya tate tahan la last reserve khana pani khan tahan para jama kuri rakha etu sob khotom hoi ase koina koi ase. Etu city te itya light bi natha hoi jaise aro pani aro enika khala saman khan bi natha hoi jaise koi ase. Etu la opor te tate mobile communication bi etu natha hoi jaise koi ase. Itya Russia khan para etu city tu hoile puila para etu block kuri rakhi dise koi ase, aro etu la opor te itya tu khali military targets ekla nohoina non military targets khan bi tahan bomb phelai na phutai ase koina enika koi ase. Ukraine la Prime Minister Shmyhal para koi ase ki tahan future te etu food security ensure kurile karne Ukraine tu hoile tahan etu crop sowing campaign adopt kuri ase koi ase. Matlab tu hoile kiman jun manu Ukraine te thaki ase, tahan sob ke etu crop lagabole karne tahan la future te etu tahan food security etu ensure kuri rakhibole karne etu tahan ekta campaign cholai ase koi ase. Tai para koi ase itya karne tu tahan la Ukraine te enough food products khan ase koina koi ase, aru juntu tu hoile few months tak chulibo koina koi ase. Hoile tahan future karne tahan etu step loi ase koina koi ase. Itya Ukraine para tu tahan etu wheat aru enika ki ki dusra staples khan tu hoile olop din age te tahan para etu export kura bi sob etu rokhai disile, matlab bahar te napatha hoi jaise. Ekta report la hisab te kunba spies khan para claim kuri ase ki Russia la President Vladimir Putin tu hoishe roid rage koina ase, etu bimar para tai suffer kuri ase koina koi ase. Etu ki ase koile, ketia manu cancer hoi, etu la treatment, etu steroid dina dia treatment, etu loa time te etu hoi koi ase. Yate report te koi ase ki tai tu hoishe koile tai la jinika behavior ase, tai la face jina dikhe, tai la gola saile juntu dikhe, aru tai jinika itya social distancing every visitor lo tai maintain kuri rakhe, etu sob tu hoile etu steroid bishi lamba time para cancer bhal kurile karne use kura etu la side effects nishina ase koina enika koi ase. Russia para tahan la country te etu Instagram mohan bishi manu use kure social media app or platform koina kobo pare. Etu tu hoile itya aji rati para tahan ban kuri ase koi ase. Russia para tahan la users khan ke koise ki tahan la pictures khan, video khan tu hoile aji rati nohoa age te etu sob download kuri rakhile koina. Russia para koi ase ki tahan nijor laga competitive internet platforms khan ase Instagram la against te, etu khan promote kuribo na koi ase. Tahan para koi ase ki itya Instagram laga juntu parent company ase Meta, tahan para etu Ukraine para etu Russia la against te ki ki enika messages khan post kura, etu tu hoile tahan allow kuribo ena koa piche te itya Russia para etu dangor ekta step loa la dikhi ase. Tahan etu Instagram tu hi tahan la country te para tahan etu delete kuri ase, tahan tu nathaka hoi jabo, tahan tu ban kuri ase koina enika koi ase. Mohan la family members khan bi apni khan Instagram te account thakina mohan ke itya tak mohan la Instagram te follow kura nai hoishe apni khan ke request kuribo mon jai ase, mohan la Instagram link tu hoile moi apni khan ke screen te dekhai di ase aru description te bi di dina ase, apni khan jaina follow kuri dile bishi khushi pabo etu apni khan ke janai di ase. US khan para koi ase ki China tu hoishe etu consequences khan face kuribo na, judi tahan para Russia ke modot kurishe koile. Ki modot kurishe koile, Russia la opor te sanctions lagai dia, etu te tahan para etu modot kurishe koile tahan etu nacharibo koina koi ase. Itya US khan para tu koi ase ki ki country para bi etu Russia ke tahan la opor te lagai thaka etu penalty etu evade kuribo nadibo. Enika te modot kurishe koile etu country bi consequences khan face kuribo koina koi ase. To tahan directly China ke bi ena dhamki dila dikhi ase. Russia Ukraine war te mohan bishi manu dikhise ki Russia manu tu hoile etu Z letter tu hoile bishi use kuri ase. Itya etu Z letter tu ki ase, ki matlab ase, ki karne tahan use kuri ase, etu ekbar koi dibo. Yate koi ase ki Russia la politicians khan, influencers khan aro kun manu khan Russia la President Vladimir Putin laga actions Ukraine la opor te lui thaka etu support kure, tahan para etu Z letter tu hoile use kuri ase koina koi ase. Itya Z la matlab tu hoishe tahan la ekta slogan ase koishe, juntu te victory or peace tu hoile Z para koi koina koi ase, matlab ZA koina ase, etu para tahan etu word tu hoile pronounce kuri thake koi ase. To etu karne tahan etu Z letter tu hoile tahan etu bishi use kura dikhi ase. Yate tahan etu Z letter tu hoile olop time age te government ke oppose kura tahan la critics khan la opor te bi etu Z use kuri dikhishe koina koi ase. Itya Z koishe koile mohan bishi manu para etu ke Z koina bi pronounce kuri thake. Russia Ukraine war te ekta word oligarchy koina ase, etu bishi itya aro jai ase. Itya etu tu ki ase, etu tu kun manu khan ase, etu ekbar apni khan ke koi dibo. Hoilebi etu la age te apni khan ke koi dibo mon jai ase, itya juntu Russia ase, etu tu puila tu hoile USSR koina thakishe, aru etu tu bishi dangor country thakishe. Hoilebi tahan 1991 te etu USSR tu bhangia piche te bishi countries olaishe, aru tahan la main tu hoishe Russia hoina thakishe. Itya etu bhangi thaka time te kunba manu khan thakishe, etu manu khan tu hoile kumti ase koina koi ase, tahan tu hoile bishi dhuni hoi jaise, nohoile bi tahan lote bishi wealth ahi jaise aru bishi powerful hoi jaise koina koi ase. To etu manu khan la opor te itya US aru tahan la allies khan tu hoile sanctions lagai dise koina koi ase, matlab penalty lagai dise koina koi ase. Russia la president para enika Ukraine la opor te war kuri karne. Etia US aru tahan la allies khan para tu hoile koi ase ki tahan la opor te kile sanctions khan lagai dise hoile, tahan hope kuri ase ki etu manu khan tu hoile kile hoile tahan la reach tu bishi high level tak ase, bishi powerful ase, influencing manu khan ase. Etu karne tahan para judi Russia la president ke pressure dise koile ki war tu rokhai dibi, nohole mohan bi dukh pai ase koine enia kobo pare, nohole bi tahan enia kobole chances ase. Etu karne etu manu khan la opor te, etu Russia la oligarchy manu khan la opor te, etu tahan sanctions khan, penalty khan lagai dise koine enika koi ase. Ukraine para Russia ke accuse kuri ase ki Russia la forces khan tu hoile tahan etu illegal phosphorus weapon etu use kuri ase Ukraine manu khan la opor te koine koi ase. Etu phosphorus bomb koise koile, etu flaming onion koine bi koi thake. Juntu tu hoile Nazis khan la time te bishi popular thakishe koine koi ase. Nazis khan para etu tahan la dushman la opor te use kurise koi ase. Etu weapon tu hoile etia illegal hoise, etu use kuri ase Ukraine manu khan la opor te Russia la manu khan para koine enika koi ase. Tahan la ekta city etu Luhansk koina ase, etu laga osor te, etu laga west direction te etu Russia la manu khan tu etu flaming onion laga etu weapon tu use kuri ase koine enia koi ase. Russia para aru Ukraine laga ekta military base la opor te air strike kuri dise koi ase. Aru etu military base tu hoise koile Poland la border osor te ase koine koi ase. Poland la border tu etu jaga para khali 25 kilometers la distance te hi ase koine koi ase. Etia etu missile attack te 35 manu murise koine koi ase, aru 134 opor te manu jokhom hoise koine koi ase. Ukraine la defense minister para tu etu bi koi ase ki etu military base te foreign laga instructors khan bi kam kure koine koi ase. Aru etu tu hoise koile notun terrorist attack ase koi ase peace aru security la opor te, juntu tu EU aru NATO border osor te ase koine koi ase. Russia Ukraine war te mohan bishi manu jani ase ki Ukraine la mota khan tu hoise koile tahan battlefield te ase, tahan war kheli ase, aru tahan la family khan, tahan la maiki bacha khan hoise koile tu tahan either tahan dusra jaga te rescue kuri dise, nohoise koile tu tahan bunker te chupi na bohi ase. Etu te etia Ukraine la ekjon manu para koi ase ki tai tu etia battlefield te ase, aru tai tu Twitter la through para hi janise koi ase ki tai la maiki aru tai la duita bacha tu hoile murise koina. Kinika koise koile tahan tu hoile etu tahan etu war hui thaka jaga para bachibole karne tahan ekta bridge par kuri thakise koi ase. Etu te etu mortar para Russia la side para fire kura te etu tai la maiki, tai la bacha duita bi tate hi muri jaise koi ase. To tai tu hoile enika tahan mura time te bi jaina enika log pabo para nai, aru tai tu hoile tahan mura la khobor bi Twitter te etu photo viral hui thaka etu para hi janise koine ekdam mon dukh laga la enia khobor bi apni khan ke janai di ase. Pakistan la Prime Minister Imran Khan para tu hoile koi ase ki Pakistan bi India laga etu missile tahan la country te land kura etu laga respond kuribo pari thakise koi ase, etu la jawab dibo pari thakise koi ase. Hoile bi tahan etu kora nai koi ase, tahan restrain kurise, tahan nijor ke rokhaise koina koi ase. Etu khobor tu hoise koile bishi important ase, aru moi etu la opor te puila bi video banaise, juntu te moi fraudster logote directly kotha kurise live te, aru apni khan ke etu moi share kuri disile. Apni khan sa nai koisile moi link tu hoile description te di dina ase, aru opor te I button te bi di dina ase, apni khan tate jaina sai lobo pare. Etia etu ki ase koile, Kaun Banega Crorepati tu apni khan bishi manu jani ase, etu laga online fraud aru shuru hoi jaise koi ase. Etu te apni khan ke 25 lakhs jitibo na enika call kurina apni khan ke enika ki ki information loina tahan manu khan ke luti ase koina koi ase. Etia enika laga ekta etu fraud kura laga Mumbai Cyber Police khan para thurise koina koi ase, tahan para bust kurise koina koi ase. Aru manu khan ke hushiar kurina thakibole karne, etu para bachi na thakibole karne janai di ase. Kile koile etu enia online fraud la KBC la tu hoile khali ekta jaga para nohoi na bishi jaga para operate kuri ase koina tahan para enika koi ase. Meghalaya te, Meghalaya la police khan para etu charjun manu ke dhurise koina koi ase. Etu charjun manu para tahan la bishi petrol pumps khan te lutise koina koi ase. Police khan para tahan laga hideout te, tahan luki thaka jaga te etu raid mari na tahan log para etu AK-47 rifle, 14 rounds of ammunition, dao aru motorcycle khan bi paise koina koi ase. Etia etu charjun manu bi jail te ase koina koi ase. Aji la last khobor tu hoishile, etu ekta bishi inspiring khobor ase, aru etu tu hoishile 27 year old Pongli Konyak tai la khobor ase. Tai tu hoishe koile Dimapur la, in fact Nagaland koina kobo pare. Tai first maiki auto rickshaw driver hoi jaise, aru tai tu hoile registered auto rickshaw driver hoi jaise koina koi ase. Tai para koi ase ki tai tu hoishe koile etu proof kurle karne tai auto driver kura nohoi, ki mota para maiki manu bhal ase, nohoile bi maiki manu bi mota khan ki pare etu sob pare, etu kuribole karne, etu proof kurle karne nohoi koi ase. Tai para koi ase ki tai etu kam lua, etu profession lua tu hoile tai la living karne aru tai la family khan ke support kurle karne financially tai etu profession tu, tai etu kam tu luise koina koi ase. Tai para koi ase ki tai tu hoishe koile lekha pura nai aru tai laga bhai khan bi etu tahan la education complete kuribo para nai koi ase. Tahan la financial position thik na thaka karne. Etu la opor te tahan la parents khan bi bosti te Mon district te thake koi ase aru tahan tu hoile farmers ase koina koi ase. Aru tai logote etu saal para tai la nephew ekjon class 6 te pura, etu bi tai para sabole ase koi ase. To etu sob situation sa time te tai etu decide kurise koi ase ki tai auto rickshaw cholabo koina. Ena kurina tai la family tu hoile tai sabo koina. Tai aru koa ase ki tai etu kam nalua age te tai ekta chutu business bi shuru kurise koa ase. Hoile bi etu pandemic karne etu tai bon kuribo lagi ase koa ase. Etu piche tai long run karne ki kam kurile bhal hobo na, tai la family tu kina kurina sabo na koina sa time te tai etu auto chola la tu ekta bhal kam nishina tai etu dikhise koa ase. Etu piche tai pra Hope Channel Ministry ke Indecent Dimapur te tha tani contact kurina tai laga etu kotha tu share kurise koa ase. Etu piche tahan pra tai ke modot kurise koa ase etu journey te. Aru International Women's Day la din te tai ke etu officially etu Dimapur la first maki auto driver recognize kurina tai ke etu journey te age support kurise koina koi ase. To tai la etu ekta bishi inspiring khobor. Etia maiki manu khan pra enika ekta challenge lua aru ena bhal ekta etu motive thakina kam lua etu ekta dekha, etu bishi inspiring khobor apni khan ke janai di ase. Aru moikhan Pongli Konyak ke moikhan best wishes di ase, moikhan entire Nagamese North East channel la family la side pra. Aru anytime kiba ekta modot lagise, kiba thakise koile, moikhan ki side pra bi modot kuribo parise koile, apni khan moikhan la channel te, moikhan ke, moikhan la Instagram te, nohole moikhan ke directly mail te bi apni mail kuribo pare koina apni khan ke janai di ase. Aru moikhan la Sis Pongli Konyak ke best wishes di ase tai la etu notun journey te. Aru etu te moikhan la aji la khobor tu yate khotom kuri ase.